Koborrangko na·simang Sanwa channel knae ra·angta man·gen. Koborni katta bichongrangko poraiengchengna. Assembly member bang·batgipanasa LO-ni kamko on·na nanga TMC. RTI ka·anio farmer card-de PM Kisan ong·ja ine ma·sina man·a Barnat. Da·o koborko talbate niangskana. Batanggimin somairangoba Leader of Opposition, LO ba Opposition dolni dilgipako Assembly-o member bang·batgipa political dolnikosa Assembly Speaker seokani gimin da·oba LO-ni kamko uamangnan man·na nanga ine Robibar salo a·dokni Opposition Trinamool Congress, TMC aganaha. Assembly-o TMC-an MLA bang·batgipani gimin LO-ni kamko uamangna man·na nanga ine sing·anina aganchakanio aganengon bang·batgimin somairangon Assembly-ni Speaker ia apsan niamkon ja·rike seokani gimin da·oba ua apsan niamkon ja·rikna nangaigen ine TMC Parliamentary Party-ni dilgipa Dr. Mukul Sangma aganaha. LO-ko seokani Assembly-ni Speaker darangnin ku·patianiko ba chanchirimchenganiko nangja indiba ian uni daito ong·a, maina democracy-ode dikdiksaba opposition dolko dilgipa gri ong·na nangja ine Ma Sangma aganaha. Indake ong·engon badia party-o badita sak member-rang donga uko nigija ja·dil batsranggipa mandekosa nienba LO songna nanga ine TMC-ni sakgipin dilgipa Zenith Sangma aganskaha. Opposition dolni dilgipako seokanide Speaker-ni daiton ong·ani gimin ua an·tangan nigrike opposition dolni dilgipako seokna nanga ine Zenith aganaha. Anga iako gisik ra·ataina nangnikenga. Opposition-o ja·dil batsranggipa MLA ba dilgipakosa Meghalaya Legislative Assembly-o opposition dolni dilgipa seokani gimin ia apsan niamkon ja·rike opposition dolni dilgipako seokna nanga ine ua aganaha. Dr. Mukul Sangma saksa ja·dil batsranggipa member-rangsan ong·aija indiba ua changgnina CM ong·gimin ong·a. Ia Assembly-oba uan ja·dil batsranggipa ong·engachim, indiba uko opposition dolni dilgipa seokgija gipinkosa seokskaha ine Zenith aganaha. Da·o minggipin koborko niangskana. RTI ka·e am·sandion farmer card-de PM Kisan card ong·ja ine ma·sina man·aha ine Turani MDC BJP-ni State Vice President Bernard N Marak parakataha. Maini gimin game game ge·e cha·gipa manderang PM Kisan scheme-ni namgnirangko man·tokjaenga, RTI ka·e am·sandianio ma·sina man·aha. A·doko game ge·e cha·giparangna PM Kisan card-ko on·aigija PM Kisan card ong·gijagipa farmer card-kosa on·skaha. Farmer card-ko aro PM Kisan card-de apsan ong·ja. RTI ka·e am·sandion PM Kisan card-ko man·na gita PM Kisan scheme-ni ning·o register ka·na farmer identity card-rangko nangchongmotachim ine Marak parakataha. Marakni parakata gitade farmer card-ko game ge·e cha·gipa manderangni man·enggipa pilak agriculture scheme-rang baksa link ka·na nangachim indiba game ge·e cha·giparang bang·batan farmer card-sa register ka·tokani gimin Prime Minister Narendra Modi-ni ku·rachakgipa namgnirangko man·tokjaengachim. Game ge·e cha·giparang an·tangtangna ong·gipa farmer card-chi maming namgnirangko man·tokjaengani a·sel an·tangtangni kamrango dingtang dingtang neng·nikanirangko chagrongna nangtokenga. PM Kisan-ni ning·o gong 6000 tangkako changgittam dake game ge·e cha·giparangni account-rango chipatna ku·rachakachim indiba iani a·selan game ge·e cha·giparang ia namgnirangko man·tokjaenga ine Turani BJP MDC parakataha. Game ge·e cha·enggipa manderangni badi ka·ani gitade KCC loan-ko ra·anioba game ge·e cha·giparang neng·nikanirangko chagrongna nangtokenga ine Marak parakataha. Da·alni koborrangde iasan, nisoenggipa sakantikon mitela.